Yo creo que la forma más barata para viajar es con la música, o sea, el sonido. Siento que es como muy... Me atrevería a decir que es más acertado que la propia imagen o que las palabras. Porque la imagen y con las palabras como que necesitas estar comunicando. Pero el sonido, más que esa necesidad de comunicar, es como una necesidad de como sentir o simplemente escuchar. Porque estamos acostumbrados a comunicar, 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 expresarnos, hablar, hablar, hablar. En la misma música también es eso, tipo habla, pero también es escuchar. Entonces, siento que por eso le tengo como mucho cariño y no lo podría dejar.